Биһиги оттон бу компаниябытыгар бу маркеттан официальный Якутскай куоракка офис аҕалбыт бу Казахстан компаниятыгар көстүүргэ дьарыктыыр. Вот. Элбэх киһи бу базарым иһэн результат тоҕо таҕыстылар. Онтон моторунан бүгүн биһиэхэ быһаалыста бэйэм дьиэ кэргэҥҥэр туох результаттар бу базар кэлитэр баалларын биһиэхэ кэпсиэр дуо? Үллэстэбин. Биһи дьиэ кэргэҥҥэ улахан дьыалаах Наана көрсөн Махтанабын. Мин кэргэним буола инвалид, сахалыы инвалидтар үрдүк буолла. Бу муус устар 15 күнүттэн иһэн ылдьар, күнүҥээҥи дылы хас да күнү билдиэр, около чайной ложки уонна анаалыс түмүгүнэн буоллаҕына икки ый иһэн баран анаалыстарын баран туттарбыта. Онно Саахары икки бүк кыччаабыт, холестерина норма буолбут, уонна хаана утаабыт. Инник уонна дэбдэһэниэлэммит. Инньэ гынан настроение бөҕө буолбут биһиги кэлбэтигэр уонна эбии өссө генетическэй ыарыылаах, онтубутугар эмиэ улахан тупсуулар бара тураллар. Онтон саахарыгар инньэ гынан инсулинын быдан кыччатта. Күҥҥэ өттө кэлинэр буоллаҕына билигин үстэрин бэринэр буолбуттар. Оттон саахара төһө 18 билигин 9 9 буолар 9 аҕыс сылын буолар да аһаа үчүгэй уонна 18 саахардаах киһи саахара тоҕуска аҕыска түсүөх буолаҕына уон тоҕуска почти уонна кэлэн истэҕин Оннук. А так ребята почти ребята сөбүлүүр Сөбүлүүр, отой сөбүлүүр, просто махтанар. Аа, өссө мин давлениетын умуннум дии. Эттэххэ хааллым, давлениета буолаҕына үрдүк баҕайы этэ, инньэ икки көрүҥ давление эбин иһэр этэ. Ону билигин буоллар холобура ол иккиэннэриттэн биирин да испэт. Давление эмиэ Манна буоллаҕына астмалаах уонна аллергиялаах партнердарым олох тубустулар, доруобуйалара инсультка эмиэ үчүгэй туохтар бааллар, баар результаттар бааллар. Онон мин хас үчүгэй результакка да үөрэбин уонна оҕом үчүгэй базар кэлэн дьону үөрдэбит. Күтүттэҕинэ биһиги компаниябыт нано бальзамнара наһаа элбэх киһиэхэ доҕордоһон көннөрдө, наһаа элбэх результаттар бааллар. Биһиги сахабыт норуота кырдьык даҕаны бу компанияҕа киирэн, бу бальзамнары иһэн, толору дьоллоох, толору доруобай буоллаҕына, биһиги миссиябытын толордубут диэн дьиэ хааммыппыт дии саныыбын.